Ӕрӕджы нӕм курдиатимӕ ӕрбацыдысты Црауы цӕрджытӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй сӕ хъӕуы, цы афтек ис, уый кӕнынц ӕхгӕнгӕ. Ныр сӕ хостӕм хъӕудзӕн Алагирмӕ цӕуын. Бирӕтӕн та ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй. Цӕрынц иунӕгӕй кӕнӕ сты ӕппынӕдзух низджын. Уӕдӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр се ппӕтмӕ нӕй. Зӕгъгӕ, хос ӕвӕстиатӕй бахъуыд, уӕд куыд? Црауы цӕрджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Црауы цӕры 2000 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн иунӕгӕй чи цӕры кӕнӕ ӕппыныдзух низджын чи у, ахӕмтӕ. Дыууын фӕндзӕм июлӕй фӕстӕмӕ сӕ хостӕм цӕуын бахъӕудзӕн районы центрмӕ. Хъӕуы цы афтек ис, уый мӕйы кӕрон хъуамӕ сӕхгӕной. Уый фӕдыл цӕрджытӕ катайы бацыдысты. Ам кӕй тынг ӕнцон у махӕн, мӕнӕ Црауы цӕрджытӕн. Се ппӕтмӕ машинӕтӕ нӕ, ӕрмӕ дӕр мӕхимӕ машинӕ нӕй, мӕ бынтон дыууӕ тигъол дӕр цӕрын, мӕ мӕ истыты бахъӕуы хостӕ, уӕд ӕруайын, мӕ къах, дыууӕ къахӕй мӕ хостӕ ӕрбалхӕнын, райсын, мӕ мын тынг удӕнцой вӕййы. Ернӕ аптекӕйы ам куы нӕ уа, уӕд ӕз мӕнӕ мӕ бон сразу Алагирмӕ тӕхын нӕ уыдзӕни. Црауы афтек ис 1960 азӕй фӕстӕмӕ. Уазиты Людмила дзы кусы 1974 азӕй. Цӕрджытӕ йӕ иууылдӕр зонынц фӕлмӕн, зӕрдӕхӕлар адӕймагӕй. Уӕдӕ сӕм йӕхӕдӕг дӕр тынг лӕмбынӕг у. Суанг ма чи цы низӕй хъӕрзы ӕмӕ йын хуыздӕр цы хос ӕххуыс кӕны, уый дӕр зоны. Бон сахаты пырх кӕндзӕн дӕ хъуырты обязательно. Дӕр дӕ низ хъӕудӕн хорз ӕххуыс кӕны. Уӕдӕ-иу ныр хосагурӕг Алагирмӕ хъуамӕ араст уӕм, зӕгъгӕ, фӕрсынц адӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ӕхсӕнадон транспорт къуылымпытимӕ цӕуы. Хъӕуы афтек та, удынцой. Амбулаторимӕ дӕр хӕстӕг. Дохтыр дын хостӕ куы рафысса, уӕд сӕ ӕвӕстиатӕй ам балхӕ ӕмӕ дӕхи дзӕбӕх кӕнын райдай. Арӕх рынчын кӕнын. Мӕ иуӕй хатт нӕ вӕййы Алагирмӕ ауайӕн. Мӕнӕ дохтыртӕ куы рафыссы рецепттӕ, уӕд сразу бауай аптекӕмӕ ӕмӕ райс хостӕ, цы дӕ хъӕуы, уый. Алагирмӕ тӕхыны бӕсты. Иуӕй хатт адӕймаг йӕ состояние нӕ вӕййы Алагирмӕ ацӕуа, уый. Апрелы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло рахаста уынаффӕ хи афтектӕ паддзахадон рынчындӕтты бӕстыхӕйттӕй айсын. Фӕлӕ Уазиты Людмилӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Црауы афтек ис хъӕуы администрацийы бӕстыхайы. Амбулаторимӕ та афтӕ рауад ӕмӕ ӕмкъул сты. Афтекы кусӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ цӕрджытӕ дӕр арӕх афӕрсынц уавӕрӕй. Аптекӕйы адӕмӕн нӕй цӕрӕн, уымӕн ӕмӕ кӕй цы хъӕуы хостӕ хъӕуы адӕмы, всю жизнь хъуыдыйӕ дӕр сӕ хъӕуы. Чи костыль, чи лӕдзӕгимӕ цӕуы. Мӕ в основном цӕуынц ардӕм аптекӕмӕ. Сӕ фӕуыдзыстӕм, куыд уыдзыстӕм, афтӕ дзурынц постоянно. Ӕрӕджы цӕрджытӕ афтекмӕ сыхгӕныны курдиатимӕ ӕрбацыдысты Ӕгъуызарты Муратмӕ дӕр Алагиры районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, хъуыддагмӕ лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзӕн. Посмотрим мы вместе с Минздравом и поставим главу тоже в известность, что такая проблема есть. Постараемся решить вопрос. Ныр та уал Црауы цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ царды уавӕртӕ кӕй нӕ февзӕрдӕр уыдзысты, ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕг хъӕуы, хӕдзармӕ хӕстӕг, сӕ бон кӕй уыдзӕн дарддӕр дӕр хостӕ амал кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.